L'isola è diventata selvaggia, devi farlo anche tu Hai sentito l'ultima notizia di l'IP Games? Ci saranno i dinosauri Secondo me qua ci metteremo paura poi Uno sta qua dove l'hai già preso, al lago Sta qui, un libro No un libro, hai trovato lì un libro? Anche da me qua c'è gente porca puttana Lì dentro sì Lì dentro, dove stai tu? Se non c'è direi che Pasquale l'ha già preso Qua in testa Oh zitto poco E' un giocale, non lo si è Ucciso uno Ah qua ci sta ancora un altro Allora là non c'era, quindi devi andare al secondo piano di quella casa Allora Pasquale l'ha preso No aspetta Ah sì due al lago ce l'ha preso Sì a me la parca Vabbè non importa Oh ce l'ha qua nuoto Qua qua da me Vai colpi arco? Da me ne ho preso Da me ne ho preso Da me ne qualcuno Non sei il mio Aspetta devo venire fino a questo No non va a finire No Non va a finire Giada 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 qui giada qui Vabbè chi viene Aspetta vengono un attimo Uhhh Fa di palne radul тур Uhhh Iii a Uhhh Uhhhh Uhhh Au Attendez Ci mie Adaw Ci haito A sì A sì Da Si Aspetta La I I à Am A The Ok grazie, no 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 grazie, tupendoia, devo curarmi un po' aspetta, mi metto un po' questo allora, mi curo con falò, mi curo con falò, vieni qua, ti curo con il falò, se puoi ok io sto a posto no ne ho due, ah ne ho due, ma me li faccio pure qua 3 kg dai, non male, vediamo se riesco a pescare qualcosa di buono qua dentro pesce questo polpo cocacola, questo si usa durante, come devo dire, pesce puzzolente, questo mi servirà per creare l'arco con questo, vedete? si, si può creare, guarda, così che l'arco è puzzolente, l'arco, questo già ce l'ho, oh c'è un pesce nodoso, vieni qua, ce lo facciamo insieme, questo, vieni questi sono pericolosissimi, non li sparare che sono come delle bombe oh c'è un'attività, mi fa presto, ok questo è il balzo flop, potrei far me la gioia, non c'è problema no questo salta solo, guarda sono solo tre di questi, però te li posso dare, tieni ti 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 ok guardami qua io ho ancora un pompo questo qua, ho fatto 3 kg col pompo ma prenderlo, sono tutto fullo qua aspetta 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 qua c'è ancora un po' di tutto qua vai vai prenderlo no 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 non ne voglio ok che spara la gente che si spara adesso guarda potrei romperci i coglioni eccolo ne ho solo 4 perchè li faccio a non prenderli 5 5 ok totto 5 gli ho tolto 5 5 ancora eccolo no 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 ne ho solo uno ora ma stanno freddando comunque ok ecco per salto scappiamo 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 vede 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 scappiamo troppa gente troppa gente scappiamo troppa gente scappia via se no venite a me mi aspetta mi aspetta mi vuoi dare un attimo col più milagliatrice scappa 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 se puoi prendere un pollo ci sono dei lupi e una barca non ripensate non ripensate non ripensate non ripensate sono andati ma non ripensate sperimentate una buona bella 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 cassa leggendaria no cassa leggendaria fush davvero fush ma come cazzo io codo a 5 di vita ma lo cazzo sei morto è uno grazie for soci non già faccio però già faccio no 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 non ce la faccio fra la madre gioca adesso tu non ce la faccio scema secondo te oggi è morto no secondo te oggi è morto e via pro amici quando quando scala si chiara scala 5 me la vado 2 ciao ciao ehi se ci ha fatto guarda 10 milioni è bello Sara ma non faccio i materiali un merda sono uscito ma quando faccio 10-80 5 minuti almeno ora non c'è il piano di alzare ehi manchi tu non c'è il piano di alzare ma non ho pochissima e al salto e un po' di flecche ma la pompa è stata finita non credo e due due scudini magari fai più aciam presa no ma glielo ok siamo in tre squadre bro e due seconda posizione la pasca a 12 secondi partiamo qui vediamo la rivolta non prendiamo nessuno non prendiamo nessuno non prendiamo la mia non prendiamo nessuno fumo a gioire a gioire no nooo nooo me lo lascia a me l'hydropp un bambino e prendi prendi l'hydropp cazzo c'è anche una cassa lassù prendi la cassa bambino qua c'è gente attenzio c'è gente che la cassa forse vieni da che la cassa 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 scudone vieni qui chi è la macchina prendi l'hydropp, la bambino c'è una bomba c'è una bomba c'è una bomba c'è una bomba non lo faccio direttamente gente che cosa ti è uscito c'è la gente lì c'è una verde c'è una verde c'è la gente che si spara qua e la gente è da noi questo caso io sono contento cerchiamo anche qui c'è un po c'è un po c'è gente vai spara ai polipi spara ai polipi spara ai polipi spara ai polipi che cosa vuoi dire spara anzi tu quelli sopra dammi due uno giù da terra devo colpire un attimo devo curare è solo uno scudino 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 non c'è la p***a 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 grazie fra la c***a se ne ancora in tre squadre oh ci spara non ti accorti siamo in safe non ho visto tra venga attacco almeno la c***a non c'è la p***a non c'è la p***a la c***a la c***a la c***a c***a diventi non c****a una terra ma non c***a mi sono la c***a pesca il primo aperto, pesca il primo aperto oh ma cura, non c'è la testa, non c'è te mi ce l'abbiamo curato, non mostro non hai cura eh bro? no copio, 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 copio non mi scudire al massimo la scuola cd7 sono morto io è l'ultimo, è l'ultimo è rosso io ho 20 mili coppi di me caduta Chase ma che c'è? non mi scudire dove sta? se mi fissi deciso dove sta lo posso fare con la bomba puzzolente però non voglio capire di lui stai scendendo mettaci una puzza non riesco a capire, va giù sta qua ma io lo sto facendo tanto? no no ma da dove? eh lui c'è ben 0 c'è tranquillo ma sai che è qui? vieni sotto io o vieni sotto, questo è bugato anzi no no, non la hai spattato vai, va, fa un c**o, fa un c**o, non ce l'ho so, fa un c**o ti mi tocca la scheda, ce l'ho fatta, grande però, che va bella per tiri